זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא אנהייב המפקיד, מען האט אנגעהויבן נעכטן די משנה, און אביסל די גמרא, לאמיר מאכן א קליינע recap. די הלכה איז אז ס'איז דא ד' שומרים, און מען focus ט, מען גייט היינט דארפן רעדן גראדע פון אלע פיר, oh wow, טאקע אלע פיר גייט מען רעדן פון היינט, איז לאמיר מאכן אזא א קורצע דאס. סאו ס'איז דא א שומר חינם וואס א שומר חינם מיט א שומר שכר איז ביידע זענען מחיוב אין פשיעה, א שומר שכר היות מען צאלט אים איז אויך מחיוב אין גניבה ואבידה. יעצט ווי אזוי גייט די פטור? ווי מיין פקדון ס'איז גע'גנב'עט געווארן אדער איז דעמאלטס א שומר חינם אויב ער וויל איז ער פטור אבער ער דארף שווערן. א שומר שכר אויב ער וויל זיין פטור דארף ער זיין א אונס, אויב ער שווערט לאמיר זאגן שבורה און מתה איז געשטארבן, געשטארבן איז א אונס, איז איך פרעג ווי די מיין בהמה איז געשטארבן, איז שווער, שווערט ער פטור. יעצט ביידע פון די חברה, נישט ביידע פון זיי, די שומר חינם וואס אויב ער טענה'ט ס'איז גע'גנב'עט געווארן וועט ער זיין פטור, אויב האט ער אויב איז ער נישט געגאנגען מיט די מהלך פון שווערן, אויב איז ער געקומען אין בית דין און ער האט געזאגט איך צאל איך שווער נישט, איז דעמאלטס איז די הלכה אז ווען מ'טרעפט די גנב גייט דער כפל צום שומר. שטימט? אזוי האבן מיר נעכטן געלערנט, מ'האט געמאכט א צריכותא, פארוואס מ'דארף בהמה, פארוואס מ'דארף כלים, על כל פנים עס איז גראדע ארויסגעקומען פון די צריכותא, וואס נארמאל צריכותא זענען okay, די מאל די צריכותא איז אונז ארויסגעקומען א ריזיגע הבנה אין די משנה. די צריכותא האט אונז מסביר געווען פארוואס אפשר דווקא אדער אפשר דווקא בהמה אדער אפשר דווקא כלים, וויל וויל די מפקיד מקנה זיין די כפל פאר די פאר די פאר די שומר. און דאס איז דאס איז בעצם די די מהלך ווי ס'גייט דערצו, ס'גייט זיין זייער וויכטיג דאס צו פארשטיין. אבער וואס מען דארף דא פארשטיין א basic זאך פאר דעם איז אז נישט דא אזא זאך אין די וועלט עפעס זאל זיך גיין אן א קנין, און ממילא ווען ווי אזוי ארבעט דער קנין? די בהמה באלאנגט פאר די מפקיד, עס באלאנגט פאר ראובן, יעצט אויב שמעון האט אים געזאגט, די שמעון וואס איז די שומר, האט געזאגט פאר ראובן אז איך גיי דיך צאלן און איך גיי דיך נישט שווערן אזוי דאס, איז דעמאלטס די הלכה איז אז די כפל באלאנגט פאר שמעון, ווי ווי געשען דער transaction? ווי אזוי איז די בהמה, וואס איז זיכער ראובן'ס בהמה, ווי איז דאס אריבערגעגאנגען פאר שמעון? למעשה וואס אונז נתברר געווארן נעכטן איז, אז אז ער איז עס אים מקנה. יא, ער איז עס אים מקנה. so ווי אזוי איז ער עס אים מקנה? so פשטות די מהלך וואס וואס דו וואלסט פארשטאנען איז, אז ס'מוז זיין ביי די ביי ס'דארף דא זיין א קנין, right? so ווען איז דאס געשען? so איך זאג אז ווען ראובן האט איבערגעגעבן זיין בהמה פאר שמעון, ווען ער האט מקבל געווען שמירה, ווייל דעמאלטס איז די איינציגסטע מאל וואס ס'איז עכט דא געווען א קנין, right? דאס איז געווען א קנין וואס ער האט מקבל געווען אויף זיך שמירה, איז דעמאלטס ווען ער האט אים איבערגעגעבן די בהמה האט ער אים געזאגט אז אויב דו גייסט צאלן און נישט שווערן, בין איך דיך יעצט מקנה די כפל. אזוי מוז זיין, ווייל יעצט איז דא א קנין. so מאך יעצט א קנין אז אויב דו גייסט צאלן און נישט שווערן, עסטו קונה זיין די כפל. right? דאס איז בעצם וואס אונז האבן נעכטן פארשטאנען פון די גמרא. זאגט די גמרא מתקיף לה רמי בר חמא. ווי אזוי זאגסטו אז מ'איז מקנה די כפל בשעת מקבל זיין די שמירה? לכאורה, והא אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. די כפל איז דאך א דבר שלא בא לעולם. ווי קענסטו מיך יעצט פארקויפן כפל? דו זאגסט מיך יעצט אז אונז מאכן מיר א הסכם. אויב גייסטו דיך אונטערנעמען צו צאלן און נישט צו שווערן און זיך נישט פטר'ן, איז דעמאלטס בין איך דיך מקנה די כפל, די כפל איז דאך א דבר שלא בא לעולם, ואפילו ר' מאיר וואס זאגט אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, דאס איז דווקא כגון די פירות דקל דעבידא דאתא. וואס איז דאס? דאס מיינט אז ס'דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב אדם מקנה דבר שלא בא לעולם אדער נישט. איז פירות דקל, לאמיר נוצן אלס א גוטע משל, דאס איך קום דיך פארקויפן, וואס פארקויף איך דיך? די produce וואס די בוים גייט ארויסגעבן די יאר. so יעצט רעדט מען אין די ווינטער, נאכנישט דא קיין produce, איז די produce גייט ערשט קומען, לאמיר זאגן ס'וועט זיין גרייט צו harvest ן תמוז צייט, right? so יעצט איז גארנישט דא, אבער דאס איז דער בוים, איך לייג דיך אוועק, דער בוים, דער produce גייט באלאנגען פאר דיך. דאס איז א, די חכמים האלטן זיך אז עס איז גארנישט געשען, זיי דא בשלב הזה, קען נישט פארקויפן פרוכט וואס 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 עקזיסט נאכנישט אין די וועלט. ר' מאיר זאגט, הער מיך אויס, בדרך הטבע גייט דא ארויסקומען, די בוים איז דא, יעצט ער פארקויפט נישט די בוים, דקל די פירות זענען חכמים מודה מען קען פארקויפן, אבער איך פארקויף די פירות, אבער די דקל איז דא, ס'איז connected, ס'איז גערעגנט, ס'גייט, ס'איז אבי די דאס איז, ס'איז געמאכט צו קומען. ר' מאיר זאגט דו קענסט bank ן אויף די predictability אוו nature אז דאס גייט געלונגען. פיין, דאס no problem. זאג מיר אפילו ר' מאיר זאגט נאר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם אין אזא case ווי ס'איז אבי די דאס איז. אבער כפל, וואס איז די מין, אפילו ר' מאיר מודה כפל איז אזוי, דו רעדסט פון פיר יאר צו, ער זאגט אזוי, אויב, די גמרא זאגט, דארפסט טראכטן וויפיל זאכן דארפן פאלן אין פלאץ אז ס'זאל actually זיין כפל. ס'דארף גע'גנב'עט ווערן. ס'דארף, ער דארף זאגן, לאמיר זען, זאגט די גמרא, אויף אפילו ר' מאיר דאמר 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 אבל הכא ביי כפל מי אימא דמיגנבא. ווער זאגט ס'גייט גע'גנב'עט ווערן? אונטערן זעלבן דעם מגנב אפילו ס'וועט גנב'ען ווערן, מי יעמוד דמשתכח גנב? ווער זאגט מיר טרעפן די גנב? ואי משתכח גנב מי יעמוד דמשלם? דילמא מודה מפטר, א מודה בקנס פטור, אויב דער גנב איז איז קלוג און ער זעט אז די האר אן היז טעיל עט ער שנעל אריינקומען אין בית דין פון די אנדערע טיר און ער זאגן איך האב גע'גנב'עט און ער וועט זיין פטור, דאס איז אין די בעסטע case scenario וואס מ'האט גע'גנב'עט און מ'האט identified די גנב. קען ער אויך זיך ארויסדרייען. איז די כפל איז דאך אזא מין דבר שלא בא לעולם, איז נישטא קיין צד אין די וועלט אז מ'זאל קענען מאכן א קנין אויף דעם בשעת'ן קבלת שמירה. זאגט גמרא עס מאכט נישט קיין sense. איז אויב אזוי איז האמיר אונז א שאלה ווי אזוי איז די כפל באלאנגט פאר די שומר יעצט מיט דעם וואס ער האט מודה געווען. זאגט די גמרא אמר רבא נעשה כאומר לו לכשתגנוב ותרצה ותשלימני הרי פרתי קנויה לך מעכשיו. אה. זאגט רבא א אנדערע מעשה, ס'איז נישט פשט ער פארקויפט אים די כפל, ער פארקויפט אים די קי, ער זאגט אזוי, ווען דו גייסט זאגן, meaning אויב אונז גיימיר אנקומען צו אזא מצב אז דו גייסט זאגן אז הריני משלם ואיני נשבע, דעמאלטס למפרע פון דעם מאמענט באקומסטו מיין קי. איך פארקויף דיך, ממילא די קי איז דיינס, די כפל דיינס, אלעס איז דיינס. so ס'ווערט טאקע דיינס, איך פארקויף דיך די קי retroactively ווען דו גייסט trigger ן, basic אויב דו גייסט זאגן הריני משלם גייסטו trigger ן א קנין למפרע, און דעמאלטס וועט די קי זיין דיינס לכתחילה, ממילא די כפל באלאנגט פאר דיך, פרעגט די גמרא אויב אזוי, נישט נאר די כפל, ס'זאל אלעס באלאנגען פאר דיך למפרע, און די הלכה איז אז אויב די פרה למשל האט געהאט קינדער אינצווישן, אדער ס'איז געווען א שעפסעלע וואס האט געהאט גיזות, איז דאס, דאס meaning אפילו די שומר באקומט די כפל, דאס באקומט ער נישט. פרעגט די גמרא, אויב ס'גייט צו אזוי ווי דו האסט געזאגט, דעמאלטס דארף אלעס גיין פאר אים, ווייל ס'דאך זיין קי, למפרע די לעצטע דריי יאר איז עס געווען זיין קי. זאגט די גמרא, אמר רבא, נעשה כאומר לו לכשתגנוב ותרצה ותשלימני הרי פרתי קנויה לך מעכשיו, מתקיף לה רבי זירא, אי הכי אפילו גיזותיה ולדודותיה נמי, אלא אמר תניא, אונז האבן געלערנט א ברייתא חוץ מגיזותיה ולדודותיה, אז גיזותיה ולדודותיה גייט צו די מפקיד, אין אנדערע ווערטער, אויב איינער זאגט הריני הריני משלם, ואיני נשבע, איז דעמאלטס וואס געשעהט איז אז יעצט טרעפט מען די גנב, גייט די כפל צו די שומר, און די גיזותיה ולדודותיה גייט גיין צו די מפקיד. אויב איז רבא'ס ווארט וואס רבא זאגט אז ס'גייט צו מיט א קנין למפרע אמת, וואלט אלעס געדארפט גיין צום גנב, איז דאך לכאורה מעכשיו. פארוואס דארף מען זאגן מעכשיו? מען דארף זאגן מעכשיו ווייל דאס איז די איינציגסטע קנין וואס אונז האמיר. דאס איז וואס איז קי. פארוואס דארף מען זאגן מעכשיו? מען דארף זאגן מעכשיו ווייל די איינציגסטע קנין, די איינציגסטע transaction וואס איז דא עכט געווען ווי די שומר האט געמאכט א קנין, איז געווען בשעת קבלת שמירה, so אלעס וואס אונז גיימיר זאגן גייט מוזן צוריק קומען צו יענע point, איז אויב אזוי איז געווארן זיין בהמה למפרע פון דעמאלטס, איז אלא אמר רב זירא, ניין, איך גיי מיט רבא אבער נישט אינגאנצן, נעשה כאומר לו, חוץ מגיזותיה ולדודותיה. okay, דאס איז אביסל, דאס איז אביסל אינטערעסאנטע תירוץ, וואס ער זאגט איז אז די שמועס איז דא געווען אזוי, איך בין דיך מקנה מיין בהמה, אויב דו גייסט זאגן הריני משלם ואיני נשבע בין איך דיך מקנה מיין בהמה למפרע, לגבי עס זאל ווערן דיינס, אבער די גזירה לזה האלט איך פאר מיך. פרעגט די גמרא מאי פסקא, פארוואס זאל א מענטש טון אזא זאך? מיין איך, עס דארף דאך מאכן sense חוץ פון די משנה אויך, עס דארף זיין צוויי מענטשן זאלן עכט האבן אזא שמועס, איז די מענטשן האבן דאך נישט קיין דאגה די ברייתא זאל שטימען, איז זאגט די גמרא ניין, די סיבה פארוואס איז ווייל ווען די מענטש, סוף כל סוף די מפקיד די מפקיד האט דא א ער האט א די שומר טוט אים א טובה אז ער נעמט אים נישט אדורך די גאנצע סיסטעם, וועגן דעם איז ער אים מקנה די כפל, אבער ס'איז דא א גבול, ער זאגט אזוי, אויב דו גייסט meaning אויב דו גייסט טון פאר מיך די טובה, דו גייסט מיך נישט אדורך נעמען די סיסטעם, בין איך דיך מקנה די כפל. די עצם גיזותיה ולדודותיה, זאכן וואס די בהמה אליין produce ט, דאס איז ער אים נישט מקנה. ער טוט מקנה זיין זאכן וואס קומען שבח דאתי מעלמא, געבן די עצם זאך, די עצם פירות וואס ער גיבט ארויס, דאס דאס איז ער נישט אזוי happy, ער גייט, ער פילט נישט אז ער דארף עס אים געבן, אלא אמר רבי זירא נתקן לכם זיז פרעג מאי פסקא, גמרא סתמא דמילתא שבחא דאתי מעלמא עביד איניש דמקנה, ער קען באשטיין אים אוועקצוגעבן כפל וואס דאס איז א ריווח וואס קומט, עס וועט יא קומען עס וועט נישט קומען, whatever, דאס איז נישט די, ס'קומט פון, ס'קומט פון ערגעץ אנדערש, אבער שבחא דמגופיה לא עביד איניש דמקנה. ס'איז תירוץ number one. איכא דאמרי, אמר רבא, אה, א צווייטע מהלך, רבא אליינס זאגט א אנדערע זאך, אז נעשה כאומר לו, לכשתגנב ותרצה ותשלימני, איז סמוך לגנבתו קנויה לך. נישט פשט ער זאגט אז ער trigger ט א קנין זאל גיין למפרע פון קבלת שמירה. ניין, ער זאגט אזוי, איך מאך יעצט א קנין מיט דיך, אז אויב ס'גייט גע'גנב'עט ווערן און דו גייסט, you're gonna bite the bullet, איז דעמאלטס גייט עס גיין נישט למפרע פון יעצט, ס'גייט גיין למפרע פון א מינוט פאר די גניבה. ס'גייט ווערן דיינס א second פאר די גניבה. פשט אזוי איז דעמאלטס גיזותיה ולדודותיה פון יעצט. ביז די גניבה גייט טאקע באלאנגען פאר מיך, ווייל ס'איז מיינס, אבער איך זאג אז איך מאך יעצט א קנין אז ווען דו גייסט מודה זיין גייט ווערן דיינס למפרע פאר א second פאר ס'איז גע'גנב'עט געווארן וועגן דעם די כפל, ס'איז געווען דיין בהמה וואס איז גע'גנב'עט געווארן, די גנב דיך דארפן צאלן כפל, אבער אלע שבחא דגופא עט טאקע גיין צו די מפקיד. איז דאס איז דאס איז דאס איז מיין איך א ס'איז א גרינגערע תירוץ צו פארשטיין, א גלאטערע תירוץ אביסל, זאגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז א נפקא מינה צווישן שתי תירוצים להלכה, איכא בינייהו קושיא דרבי זירא נמי דקיימא באגם, זאגט די גמרא ס'איז צוויי ריזיגע נפקא מינות, ערשטנס וואס איז מיט גיזותיה און ולדותיה, meaning אויב אויב דער תירוץ איז סמוך לענין וואס הייבט נישט אן צו זיין א קשיא בכלל, קושיא דרבי זירא מיינט אז רבי זירא בכלל הייבט זיך נישט אן די קשיא, און נמי א אנדערע נפקא מינה וואס האט גארנישט צו טון מיט רבי זירא'ס קשיא, איז וואס איז אויב די בהמה שטייט סמוך לגניבתו אין א פלאץ ווי מ'קען נישט מאכן קיין קנין. און דאס וועט זיין א גרויסע mess, ווייל לויט רבי זירא איז נישט קיין, לויט די ערשטע מהלך איז נישט קיין פראבלעם, ווייל יעצט בשעת די טרענזעק, בשעת די קבלת שמירה איז זיכער די בהמה אין א פלאץ ווי מ'קען מאכן א קנין, און וועגן דעם איז מיט די קנין איז איז קען מען מקנה זיין. אבער אויב איך זאג סמוך לגניבתו, אויב פשט איז אזוי, וואס איז די הסכם? די הסכם איז אזוי, דו ביסט מקבל שמירה אויף מיין בהמה, יעצט דו האסט א רעכט יעצט, געבט דיך די תורה א רעכט זיך צו פטר'ן מיט א שבועה, אויב דו ביסט מוותר אויף די רעכט דעמאלטס זאג איך דיך אז א מינוט פאר די גניבה ווערט עס דיינס. יעצט וואס אויב א מינוט פאר די גניבה ווערט די בהמה אין די אגם און די אגם ווי. די קנין פון יעצט זאל חל זיין א מינוט פאר די גניבה? נאכאמאל. די קנין פון יעצט, ער נעמט דאך סיבה יעצט, מאכט א קנין. יא, אבער ניין אבער יא ניין די קנין האט גארנישט מיט, די קנין איז א קבלת שמירה. די קנין יעצט, די קנין וואס די הסכם דא איז, איז אז די בהמה זאל ווערן דיינס א מינוט פאר די גניבה. יעצט וויאזוי איז אויב ס'עט זיין אין דיין חצר, אדער ס'עט זיין אין עפעס א פלאץ ווי ווי מ'קען מאכן א קנין, עט ווערן דיינס דורך דעם. אבער אויב ס'איז אין א אגם, אין אגם קען מען דאך נישט קונה זיין, על כל פנים דו קענסט נישט קונה זיין אין די אגם, די בהמה איז נישט אין דיין רשות, און וויאזוי ווילסטו עס זאל ארבעטן פאר דיך? דיין קשיא וואס דו האסט געפרעגט איז תוס' קשיא. גיימער. זאגט די גמרא. שילם ולא רצה להישבע. אה, איז יעצט וואס איז געשטאנען אין די משנה? פיין, איז יעצט אונז זעמער קלאר אין די לומדות, אונז זעמער קלאר אין די mechanics וויאזוי ס'ארבעט. basically ווי אונז האבן יעצט פארשטאנען איז אז בשעת די קבלת שמירה איז געווען א הסכם צווישן די מפקיד מיט די שומר, אויב אז אם תרצה ותשלימני, אויב ס'גייט ווערן זיינס אדער retroactively מעכשיו אדער סמוך לגניבתו. דאס איז די צוויי מהלכים, עס איז דא צוויי נפקא מינות צווישן די מהלכים אויך. זאגט די גמרא, שילם ולא רצה להישבע געשטאנען אין די משנה. אז אויב מ'האט געצאלט מ'האט נישט געוואלט שווערן אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן לא שילם שילם ממש, אלא כיוון שאמר הריני משלם אף פי שלא שילם. פיין. אז דאס דאס וואס די מפקיד איז מקנה די כפל איז נישט נאר אויב ער האט בפועל געצאלט, דאס איז די רגע וואס ער זאגט הריני משלם. אויב ער איז מסכים צו צאלן meaning אין בית דין אויב ער זאגט הריני משלם קען ער שוין נישט צוריק ציען נאכדעם. וועגן דעמאלטס האט ער מקבל געווען אויף זיך אזא דין, איז געענדיגט. יעצט קען ער שוין נישט זאגן איך וויל שווערן. so די רגע וואס ער קומט אריין און ער זאגט בפני בית דין הריני משלם, איז דעמאלטס יענע מאמענט איז איז initiate שוין די גאנצע situation. זאגט די גמרא, למעשה אין אונזער משנה איז אביסל נישט אזוי, פארוואס זאגט תנן שילם ולא רצה להישבע אז שילם אין לא שילם לא, למעשה אין אונזער משנה שטייט שילם ולא רצה להישבע, איז שילם, ס'מיינט ער געצאלט, און וואס זאגסטו מיך אז נישט שילם, לא שילם שילם ממש, שילם מיינט pretty much שילם, איז פארוואס זאגסטו אז נישט? זאגט די גמרא, למעשה אימא סיפא, נשבע ולא רצה לשלם, נשבע ולא רצה לשלם, פארוואס שטייט נישט נשבע ולא שילם? שטייט נשבע ולא רצה לשלם, איז משמע טעמא דלא רצה הא רצה, אף על פי שלא שילם, איז אלמלא הק' משמע מינה. די משנה קענסטו דרייען ביידע וועגן, די רישא משמע איין וועג, סיפא משמע די אנדערע וועג, די משנה איז useless אין די קאנטעקסט, so ממילא איז רבי יוחנן האט געזאגט א גרויסע ריזיגע א גרויסע חידוש, רבי יוחנן זאגט אז די הלכה איז אפילו נישט שילם בפועל נאר רצה, אין די משנה קען מען נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל למעשה איז דא א ברייתא תניא כדרבי יוחנן, השוכר פנים מחבירו ונגנבה, יעצט די ברייתא האלט אז א שוכר איז א שומר חינם, ווייל אויב נישט איז נישט נוגע די גאנצע שמועס דא. so השוכר פנים מחבירו איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה אויב א שוכר האט א דין ווי א שומר חינם אדער א שומר שכר, און די ברייתא האט האלטן אז ער האט א דין ווי א שומר חינם, השוכר פנים מחבירו ונגנבה ואמר הרא הריני משלם ואיני נשבע, ואחר כך נמצא הגנב, משלם תשלומי כפל השוכר. וואס זעהסטו דא? וואס האט ער געזאגט? הריני משלם! אמר הרא הריני משלם! ער האט נישט ס'שטייט נישט שילם השוכר, אמר הריני משלם! נו, א אפענע ברייתא פון רבי יוחנן. פיין. האמיר יעצט נאך א נאך א הלכה אז מ'דארף נישט צאלן בפועל. ווייטער. אמר רב פפא שומר חינם כיוון שאמר פשעתי מקנה ליה כפילה, מקנה ליה כפילה. דאי בעי פטר נפשיה בגניבה. שומר שכר כיוון שאמר נגנבה מקנה ליה כפילה. וואס ער זאגט איז אזוי, ביז יעצט אין די משנה האבן אונז פארשטאנען אז בעצם די שומר טוט דא א געוויסע טובה פאר די פאר די מפקיד, וואס איז די טובה? אז ער קען זיך יעצט פטר'ן, און היות ער קען זיך פטר'ן, און ער האט זיך נישט געפטר'ט, איז בין איך אים מקנה די כפל. וואס איז אבער אויב ער קען זיך נישט פטר'ן? ער זאגט פשעתי, איז פשעתי איז ער חייב. איז די הלכה איז, זאגט רב פפא אז אפילו אין אזא case, אויב דו קומסט אריין אין בית דין און דו accept סט, you take responsibility right away, איז דעמאלטס באקומסטו אויך די כפל, ווייל דו האסט נישט יענעם משוגע געמאכט מיט די סיסטעם. איז אז דו קומסט אריין און זאגסט פשעתי, ווייל ער וואלט בעצם געקענט זאגן אויב דו ווילסט דיך פטר'ן, קענסט דיך ארויסדרייען, קענסט זאגן גניבה ואבידה. א שומר שכר וואס האט געזאגט גניבה ואבידה און ער איז געווארן חייב, וואלט אויך געקענט זאגן אונס, און ממילא אויב ער קען זאגן אונס, מין אין any case ווי דער מענטש האט א וועג זיך צו פטר'ן און ער האט זיך נישט געפטר'ט, אין הכי נמי ס'איז ליגנט, אבער ער וואלט זיך געקענט פטר'ן, אבער היות דו האסט גענומען responsibility און דו האסט גלייך דאס, איז דעמאלטס אויך מקנה ליה כפילא. אמר רב פפא. שומר חינם כיון שאמר פשעתי מקנה ליה כפילא דאי בעי פטר נפשיה בגניבה. ער וואלט געקענט טענה'ן גניבה, ס'איז טאקע ליגנט, אבער וואלסט נאך אלץ געקענט זאגן. שומר שכר כיון שאמר נגנבה מקנה ליה כפילא דאי בעי פטר נפשיה בשבירה ומתה. וואס איז מיט שואל שאומר הריני משלם? וואס איז מיט א שואל וואס זאגט הריני משלם? דעמאלטס איז לא מקנה ליה כפילא. איז א שואל נישט. יעצט א שואל איז מחיוב אין אלעס, חוץ פון ווען איז א שואל פטור, נאר ממש איין צוויי cases, דאס איז מתה מחמת מלאכה. כ'האב געבארגט פון דיך א קאר, די קאר איז געשטארבן אינמיטן דרייוון, איז דעמאלטס ביסטו פטור, אבער any אנדערע case, אפילו ס'איז געווען armed robbery, איז ביסטו חייב. איז זאגט רב פפא, א שומר חינם וואס איז negligent און accept responsibility, א שומר שכר וואס איז גע'גנב'עט געווארן, זיי ביידע אויב זיי צאלן זענען זיי פטור, ווייל זיי וואלטן געקענט טענה'ן א אנדערע טענה וואס וואלט זיי געפטר'ט. אבער א שואל, וואס וואלסטו געקענט זאגן? גארנישט. וואלסט געקענט זאגן מתה מחמת מלאכה, מתה מחמת מלאכה לא שכיח. so דו גייסט נישט, מען גייט נישט זאגן מתה מחמת מלאכה, זיכער דו קענסט נישט זאגן. איז דעמאלטס פשטות, ווען מיר לערנען אזוי ווי רשי, אז ס'מיינט אז א שואל דווקא אויב ער צאלט. אויב ער צאלט, איז מקנה ליה כפילא. פון די physical אראפלייגן dollar bills אויפן טיש. אויב ער צאלט, עט ער טאקע קונה זיין די כפל מיטן צאלן. אבער די אמר הריני משלם, דאס וועט ער נישט האבן. לאמיר זען אינעווענדיג איז שואל שאמר הריני משלם לא מקנה ליה כפילא במאי הוה ליה למיפטר. מתה מחמת מלאכה מתה מחמת מלאכה לא שכיח. איכא דאמרי אמר רב פפא שואל נמי כיון שאמר הריני משלם מקנה ליה כפילא דאי בעי פטר נפשיה במתה מחמת מלאכה. סאיז דא צוויי איכא דאמרי'ס לויט רב פפא. איינס איז אז שואל איז אנדערש איינס איז א שואל איז די זעלבע, so די ערשטע איכא דאמרי איז אז any שומר זאל עס זיין שומר חינם שומר שכר שואל, any שומר וואס accept responsibility און צאלט, היות ער וואלט געקענט טענה'ן א אנדערע טענה וואס פטר'ט אים, אין הכי נמי ס'איז ליגנט, אבער וואלט געקענט טענה'ן אזא טענה, א שומר חינם איז עס גניבה ואבידה, א שומר שכר איז עס אונס, א שואל איז מתה מחמת מלאכה, היות ער צאלט איז ער פטור אויף די, נישט פטור I'm sorry, היות ער צאלט. באקומט ער די כפל. איכא דאמרי, דאס איז די ערשטע איכא דאמרי פון רב פפא, אז א שואל איז אנדערש ווי די אנדערע, ווייל היות מתה מחמת מלאכה איז לא שכיח איז א שואל אנדערש, און וועגן דעם א שואל דארף דווקא צאלן און ס'איז נישט גענוג ער זאל זאגן. ברוך אתה ה' אדוני מלך העולם שהכל פיין. איז ווי האלטן אונז? אמר ליה רב זביד פאר רב פפא, הכי אמר אביי, שואל עד שישלם, מאי טעמא, הואיל וכל הנאה שלו איז בדיבורא לא מקנה ליה כפילא. איז ר' זביד זאגט בעצם זייער ענדליך צו די ערשטע איכא דאמרי פון ר' פפא, און ער זאגט די הלכה אז א שואל דארף בפועל צאלן, יעצט נישט, יעצט ער לייגט צו א סברה, וואס איז די סברה? די סברה איז אז א שואל און אלע שומרים ווער טוט וועם א טובה? איז בעצם די שומר טוט פאר די מפקיד א טובה, און וועגן דעם קען די מפקיד באשטיין אז אויב דו accept סט responsibility, היות דו טוסט מיך א טובה, איך פיל indebted צו דיך, איז בפרט אויב דו יו נאו דו האסט מיך געבן דו האסט מיך נישט אדורכגענומען די סיסטעם, איז וועגן דעם על איך דיך מקנה זיין די כפל. א שואל, סוף כל סוף די מעשה, די tables זענען פארקערט, right? וועגן די שואל איז איך טו דיך א טובה, איך האב דיך געגעבן מיין קאר אז דו קענסט עס נוצן. ס'איז זייער א גרויסע חילוק אויב דו דארפסט היטן מיין קאר אדער דו בארגסט מיין קאר. איז היות די שואל נעמט דא א טובה פון די מפקיד, פון די משאיל, איז וועגן דעם איז געבט מען אים נישט קיין כפל, חוץ אויב ער צאלט בפועל ממש. אבער וועגן דעם די אמירה העט נישט העלפן. תניא כוותיה דרב זביד, השואל פנה מחבירו ונגנבה, איינער וואס בארגט איז גע'גנב'עט געווארן, וקידם השואל ושילם, ואחר כך נמצא הגנב, איז משלם תשלומי כפל לשואל. איז זעהסטו דא אז וואס איז דא געשעהן? אז וקידם השואל ושילם, ער האט געצאלט. זאג מיר אזוי, ללישנא קמא דרב פפא ודאי לא הוה תיובתא. די לישנא קמא פון רב פפא וואס האט געזאגט אז א שואל. אז א שואל איז איז אנדערש ווי די אנדערע שומרים אין דעם אז א שואל דארף צאלן בפועל, איז דאס איז בעצם לא הוה תיובתא, מען קען עס לערנען beautifully. אבער ללישנא בתרא וואס זאגט אז ס'איז די זעלבע ווי די אנדערע שומרים, לימא תיובתא תיובתא, לכאורה זאל זיין א קשיא, זאגט מען ניין, אמר לך רב פפא, מי אלימא מתניתין דקתני שילם ואוקימנא באמר, הכא נמי באמר, נאכאמאל, ער זאגט וואס זוכסטו עפעס א ברייתא ממרחק תביא לחמה, האסט דא א אפענע משנה וואס זאגט שילם ולא רצה להישבע, וואס דאס איז בעצם קעגן די גאנצע דין פון רבי יוחנן וואס רבי יוחנן זאגט לא שילם שילם ממש. איז אויב אזוי, ווי אזוי האט מען געלערנט אין רבי יוחנן? ס'איז נישט מיין פראבלעם, ס'איז רבי יוחנן'ס פראבלעם. וואס האט רבי יוחנן געלערנט אין אונזער משנה לא שילם שילם ממש, זאג איך דא לא קידם בשילם ממש, אלא ער האט געזאגט, זאגט די גמרא, ניין, דו קענסט נישט דאס טון, מי דאמר התם אין די משנה לא קתני קידם, קידם מיינט ער איז אויפגעשטאנען און געטון א מעשה, אין די משנה שטייט שילם, שילם קען מען זאגן נו, שילם מיינט נישט ממש ער האט געוואלט צאלן, אבער דא שטייט ער האט געטון עפעס, נו וואס האט ער געטון? זאגט ניין, הכא קתני מאי קידם, זאגט די גמרא קידם ואמר, ער איז אויפגעשטאנען און געזאגט, ער האט געזאגט ער גייט צאלן, זאגט די גמרא מדקתני גבי שוכר. ואמר גבי שוכר ואמר וגבי שואל קידם שמע מינה דווקא קתני. זאגט די גמרא דו קענסט דאס נישט טון, נארמאל קענסטו זאגן מאי קידם קידם ואמר, דו קענסט טון די game, דו קענסט טון די game, די איינציגסטע פראבלעם איז דא עס שטייט צוויי הלכות, ס'שטייט אז א שוכר וואס אמר און א שואל וואס קידם, ס'שטייט איין ברייתא ביידע פון זיי, איז דא קענסטו מיר שוין נישט זאגן אז מאי קידם קידם ואמר, ווייל וואס איז אנדערש ווי שוכר, זאגט די גמרא שמע מינה דווקא קתני, זאגט די גמרא מידי גבי הדדי תניא. אפשר שטייען די צוויי ברייתות, אפשר איז נישט איין גרויסע ברייתא, דו זאגסט מיר דא אז בעצם ביסטו גערעכט, דו וואלסט געקענט זאגן קידם מיינט קידם ואמר, נאר ס'איז דא א פראבלעם אז ס'שטייט גלייך לעבן דעם שוכר אמר, ווער זאגט ס'איז איין ברייתא, אפשר צוויי אנדערע ברייתות, נו, דארף מען פרעגן די experts, שלינו לתנאי דבי רבי חייא ודבי רבי אושעיא וואס זיי זענען די experts וואס האבן מסדר געווען די ברייתות, ואמרי גבי הדדי תניא, ס'שטייט איין גרויסע ברייתא די הלכה פון שואל און די הלכה פון שוכר, און ממילא מ'קען עס נישט צעטיילן, און מ'קען עס נישט צעטיילן איז משמע אז ס'איז א תיובתא אויף די צווייטע איכא דאמרי פון רב פפא, ווייל ס'איז קלאר דא א חילוק צווישן א שואל און די אנדערע שומרים, אז א שואל דארף צאלן בפועל און שוין. זאגן מיר ווייטער, פשיטא. אמר איני משלם וחזר ואמר הריני משלם. so דער מענטש, דער שוכר, האט געזאגט אזוי. אונזער גאנצע סוגיא פון יעצט און ווייטער בעצם איז, אין וועלכע אופן זאגן אונז אז די מפקיד האט מקנה געווען די כפל פאר די שומר? ווייל דאס איז דאך די גאנצע זאך, די גאנצע די גאנצע רעכט וואס דער שומר האט פאר דער כפל איז אויף וועלכע אופן האט די מפקיד מסכים געווען עס אים צו געבן, right? ווייל ס'איז אונז דארף מען פארשטיין, דאס איז די מפקיד'ס בהמה. אונז האבן געזאגט א גאנצע לומדות, לכשתגנוב ותרצח ותשלימני, הרי פרתי קנויה לך, אדער מעכשיו אדער אדער רגע שעה לפני גניבתו. וועלכע אופן האט מען מסכים געווען אז דאס זאל געשען? איז אזוי, פשיטא אמר איני משלם וחזר ואמר הריני משלם, הא קאמר הריני משלם. וואס איז געשען? מ'איז אריינגעקומען אין בית דין און און ער זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן. ער פרעגט אים ווי איז מיין פקדון? זאגט ער ס'איז גע'גנב'עט געווארן. זאגט ער okay, צאל מיך. זאגט ער ניין איך גיי שווערן איך צאל נישט. איז די דעמאלטס okay דעמאלטס פארשטייט זיך באקומט ער נישט די כפל. גייט אדורך א טאג ער קומט אריין אין בית דין you know what איך צאל יא. און ער זאגט בפני בית דין איך גיי צאלן. דעמאלטס איז נישט קיין נפקא מינה וואס איז געשען נעכטן היינט האסטו געזאגט גיי צאלן איז היינט באקומסטו די כפל. וואס אויב פארקערט אלא אמר הריני משלם וחזר ואמר איני משלם. איז דעמאלטס מאי מי אמרינן מהדר קא הדר ביה און ממילא היות דו האסט צוריקגעצויגן און דו פלאנסט מיך נישט צו צאלן, באקומסטו נישט די כפל. או דילמא במילתיה קא עביד חייא דקא מדחי ליה. פשט איז אזוי, ער האלט אים יא ביים צאלן, נאר פארוואס זאגט ער אים היינט אז איני משלם? פארוואס זאל איך זאגן אז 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 ס'איז חייא דקא מדחי ליה, איז ווייל על פי הלכה האט ער שוין נישט קיין רעכט צו שווערן. ער האט מוותר געווען זיין זכות צו שווערן ווייל ער האט געזאגט הריני משלם אין בית דין. so די שאלה איז ווי אזוי טייטש איך ווען ער זאגט מארגן איני משלם? ס'מיינט איך פייף? אדער ס'מיינט, גיב מיר, זעה איך האב נישט קיין געלט, בעט מיך מארגן, איבערמארגן, ער בארגט צייט, און אויב ער בארגט זיך אקטועל צייט, איז דעמאלטס איז ער נאך אלץ אין די מצב פון הריני משלם און ער זאל נאך אלץ באקומען די כפל. יעצט, אמר הריני משלם ומת. וואס איז, יעצט by the way דאס אלץ שאלות אונז האבן נישט קיין תירוצים פאר, ידי מיין איך ווייס שוין די תירוץ, אבער אונז גייען מיר זעהן מסתם בערך צען פופצן שאלות דא וואס האבן נישט קיין תירוצים. איז לאמיר גיין, וואס איז די נעקסטע שאלה? די נעקסטע שאלה איז, אמר הריני משלם ומת, ואמרו בניו אין אנו משלמים, וואס אויב די שומר האט געזאגט הריני משלם, ער איז געשטארבן, און יעצט זיינע קינדער זאגן נו, דיין טאטע האט געזאגט ער גייט צאלן, איז יעצט פשטות די רעכט פאר די כפל גייט איבערגיין פאר די קינדער, אויב די קינדער זענען נאך אלץ אין די מצב פון צאלן. יעצט די פראבלעם איז די קינדער זאגן זיי גייען נישט צאלן, איז די שאלה איז די קינדער האבן נישט קיין רעכט צו זאגן זיי גייען נישט צאלן, ווייל די טאטע האט שוין מוותר געווען, די טאטע האט שוין מקבל געווען אויף זיך צו צאלן, איז די קינדער מוזן צאלן. ס'איז א חוב וואס די טאטע האט איבערגעלאזט, אויב די קינדער האבן געירשנט אנדערע נכסים אויך. אבער על כל פנים די קינדער דארפן צאלן, יעצט האבן זיי געזאגט זיי צאלן נישט. איז זאג איך ווייטער די זעלבע שאלה וואס איך האב אויף די טאטע, זאגן זיי אז זיי פייפן זיי זיי בארגן צייט. איז דעמאלטס אמרי בנים אינן משלמים, מיהו אמאי מימרא דמהדר קא הדרי בהו או דילמא במילתא דאבוהון קיימי, ודחויי דקא מדחי ליה, און זיי זוכן אויך צו בארגן צייט. okay. יעצט, נא, פיין, דאס איז געווען א אנדערע שאלה. יעצט שלמו בנים, זיי האבן טאקע געצאלט. וואס אויב די קינדער האבן בפועל געצאלט? יעצט מאי מי מצי אמר להו כי אקנאי, איז די מפקיד קען זאגן פאר די קינדער הער מיך אויס, דיין טאטע האט מיך געווען א גוטע חבר, איך האב אים גוט געקענט, וועגן דעם האב איך אים געקענט באשטיין צו מקנה זיין די כפל, אבער ענק, יעצט ער איז געשטארבן, ס'איז גע'גנב'עט געווארן נאך די טאטע איז שוין געשטארבן, so יעצט, ענק זענען די וואס זאגן הריני משלם אדער צאלן בפועל נישט קיין נפקא מינה, יא? יעצט ענק זענען די, יעצט איך האב נישט קיין, איך האב זיך קיינמאל נישט אונטערגענומען ענק צו צאלן. כי ווען האב איך מסכים געווען אוועקצוגעבן די כפל פאר ענקער טאטע? ס'איז מיר געווען א גוטע חבר. אבער פאר ענק, ווער זענען ענק בכלל? ממילא איך האב קיינמאל נישט מסכים געווען ענק מקנה צו זיין די כפל. שלמו בנים מאי, מצי אמר להו כי אקנאי כפילא לאבוך דעבד להו נח נפשא, אבער לדידכו לא, או דילמא לא שנא. פיין. נאך א שאלה. שילם לבנים. וואס איז אויב די שומר איז געבליבן לעבן אבער די מפקיד איז געשטארבן? און דעמאלטס האט ער איז מאי. מצי אמר ליה, מצי אמרי ליה איז די קינדער פון די מפקיד קענען זאגן פאר די שומר כי אקני לך אבונא כפילא דעבדת ליה נח נפשא אבל אנן לדידן לא. דו ביסט געווען מיין טאטע'ס חבר, וואס האסטו מיט מיך? מיין טאטע האט מסכים געווען דיך צו געבן די כפל. די גניבה איז דאך ערשט געשען נאכדעם וואס דער טאטע איז געשטארבן, so דער טאטע האט דיך נישט געקענט. איז דער הסכם וואס מיין טאטע האט געמאכט מיט דיך איז נישט binding פאר מיך, איך קען דיך נישט, גיי אוועק. או דילמא לא שנא. יעצט, אויב דו גייסט ביידע פון די איבעיות solve ן א געוויסע וועג, איז שלמו בנים לבנים מאי. וואס אויב די קינדער האבן געצאלט פאר די קינדער? איז גוטע שאלה, די שאלה דארף מען נישט מסביר זיין, ווייל נעם די אנדערע צוויי פריע זאכן און שטעל עס צוזאמען, וועסטו פארשטיין די שאלה. וואס אויב שילם מחצה מאי? וואס איז אויב איינער, א plain ער גנב, מיר נישט א גנב, דער שומר, ער קומט אריין אין בית דין, ס'איז געווען דער הסכם מיט תצא ותשלמני, און און אנשטאטס שווערן, און אנשטאטס זאגן הריני משלם זאגט ער הריני משלם מחצה. איז דעמאלטס באקומט ער האלב פון די כפל אדער נישט? okay, שאל שתי פרות ושילם אחת מהן. יעצט okay, ס'טו זאגן נישט דא אזא האלבע כפל. פיין, ער האט געגעבן צוויי פרות און אויף א גאנצע פרה האט ער געזאגט איך צאל, איך בין מסכים צו צאלן אויף איין גאנצע פרה. איז ווייטער מאי איז meaning יא, דו קענסט זאגן אז דא איז שוין א גאנצע זאך, מצד שני די גאנצע הסכם איז געווען אז אבער די גאנצע גניבה, די האט געגעבן א שבועה אויף איינס צאלן די אנדערע, איז נישט געווען. יעצט, שאל מן השותפים ושילם לאחד מהם מאי, וואס אויב דו האסט געבארגט פון שותפים און דו האסט געצאלט פאר איינעם פון זיי, אדער פארקערט שותפים ששאלו ושילם לאחד מהם איינער פון די שותפים האבן געצאלט, okay, שאל מן האשה, איינער געבארגט פון א פרוי ושילם לבעלה געצאלט פאר די מאן, אדער פארקערט אז אשה שאלה ושילם בעלה און איר מאן האט געצאלט, מאי? די הלכה? תיקו. וואס זייגער איז? אה, מען קען נאך ווייטער גיין. איז, על כל פנים, דאס איז געווען די צווייטע central part פון פארשטיין די הלכה אין די משנה. די ערשטע איז געווען ווי אזוי ס'ארבעט בכלל די מקנה לכפילא, ווען ס'ארבעט סמוך לגניבתא, ס'איז מעכשיו, דאס איז געווען part number one. part number two איז א ריזיגע bombshell פון רבי יוחנן אז לא שילם שילם ממש. אז אפילו ער זאגט הריני משלם איז דעמאלטס איז ער מקנה לכפילא, ס'איז געווען נאר א מחלוקת צו ס'איז נאר ביי צו ס'איז ביי יעדעם איינעם אדער אויך ביי א שואל אדער נישט, צוויי לשונות געווען א ראיה אז א שואל איז אנדערש. step שפעטער איז געווען א bunch פון שאלות אויף וועלכע מיני מצבים זענען מענטשן מסכים מקנה צו זיין די כפל. יעצט קומט די נעקסטע גרויסע חידוש, אמר רב הונא, בעצם די סוגיא גייט ממש מ'קען נישט stop ן, so וועגן דעם, מ'גייט לערנען די הלכה מיט די ראיה, מ'גייט נישט זען וויאזוי עס איז א ראיה, פשוט מ'זאל פארשטיין ווייל ס'איז אביסל א קאמפליצירטע משנה. אמר רב הונא, רב הונא זאגט א ריזיגע חידוש אין הלכות שומרים, משביעין, יעצט ביז יעצט, ס'איז גע'גנב'עט געווארן, יעצט לאמיר פשוט צוריק גיין צו אונזער משנה. מעשה שהיה, ווי מיין, כ'האב דיר געגעבן מיין קי, ווי איז עס? ס'איז גע'גנב'עט געווארן. so יעצט האסטו צוויי options, קענסט צאלן פאר די קי טויזנט דאלער, אדער דו קענסט שווערן אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן און זיין פטור. פיין. יעצט, וואס האסטו געטון? דו האסט גענומען די route פון צאלן טויזנט דאלער. דו ביסט, דו געבסט מיך א טשעק טויזנט דאלער. דו ווילסט נישט שווערן. איז פשטות יעצט קענסטו אהיים גיין. וואס דא? נישטא קיין שבועה. right? וועגן די שבועה איז, א שבועה איז גע'גנב'עט געווארן, נישטא קיין שבועה דא. זאגט דער רב הונא ס'איז יא דא א שבועה. חזל זאגן אז דו צאלסט, ערשט אביסל fishy פארוואס דו צאלסט, דו ביסט דאך בעצם off the hook פארוואס צאלסטו? איז איך האב מורא ס'קען זיין אז דו, די קי איז בעצם אין דיין backyard, דו ווילסט עס האבן, נאר דו קענסט נישט גנב'ן, נישט קיין גנב. so וואס דו גייסט טון איז, גייסט זאגן ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און יעצט צאל, וועסט דאך זיין א וואוילע איד נאך אויכעט, און אזוי האסטו עס אפגעקויפט, ביסט נישט קיין גנב, ס'איז מורא'דיג. און וועגן דעם ווען איינער איז שילם ולא רצה לישבע, גייט אויכעט שווערן, so ממה נפשך גייט זיין א שבועה, אדער א שבועה גניבה, אדער א שבועה שבועה שאינה ברשותי. איך שווער עס איז נישט אין מיין רשות. אמר רב הונא משביעין אותו שבועה שאינה ברשותו, מאי טעמא חיישינן שאינו נתון בה. מיתיבי, איז יעצט לאמיר זעהן די קשיא, מ'גייט נישט זעהן וויאזוי ס'איז א קשיא, סתם לאמיר לערנען די משנה. המלווה את חברו על המשכון, איינער וואס בארגט, ער בארגט א סלע, איך האב פשוט געמאכט דאס זאל זיין גרינגער, דאס איז דא א סלע א דינר מיט א שקל, right? סאו איז דא א סלע איז א גאנצע מטבע, א שקל איז א האלבע סלע און א דינר איז א פערטל. פיין. איז איז וואס איז די מעשה דא? ער האט געבארגט א סלע ואבד המשכון, so יעצט ער האט גענומען א משכון, so די פראבלעם איז די משכון איז פארלוירן געווארן, so יעצט דאס איז פשוט אז די חלק וואס די משכון איז געווען ווערט קעגן די הלוואה איז cancelled out, און מען דארף צאלן די rest, יא דאס איז פשוט, יא, מיין איך האב דיר געגעבן הונדערט דאלער, איך האב דיר געגעבן א משכון לאמיר זאגן ווערט פופציג, איז דעמאלטס פופציג האסטו באקומען געצאלט, יא ווייל דו האסט פארלוירן מיין משכון, איז די אנדערע פופציג דארפסטו מיר נאך צאלן, so דאס איז דא די, אדער פארקערט, דאס איז די דין תורה דא. אז די משכון איז ווערט מער ווי די הלוואה. בסדר, דאס איז דאס איז דער נידון. איז המלווה את חברו על המשכון ואבד המשכון ואמר לו, איז דאס דער דין תורה. סלע הלויתיך, דאס איז נישט דא קיין וויכוח וויפיל די וויפיל די הלוואה איז געווען. סלע הלויתיך עליו, שקל היה שווה. איז די מלווה זאגט אז ס'איז געווען ווערט, די משכון איז געווען ווערט פופציג, און והלוה אומר לא כי אלא סלע הלויתני סלע היה שווה. איז דעמאלטס פטור. וועגן דעמאלטס די לווה איז א כופר הכל. יא, ער זאגט, אפילו בעצם די מלווה האט דא פארלוירן די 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 משכון, right? meaning די מלווה האט דא פארלוירן די משכון, אבער די מלווה זאגט okay, די משכון איז געווען ווערט פופציג, גיב מיך די אנדערע פופציג. זאגט ער, וואס איז מיט פופציג? ס'איז געווען ווערט הונדערט. איז אין די case, סוף כל סוף, לויט די לווה'ס טענה אז ס'איז געווען ווערט א סלע, איז ער גארנישט שולדיג. ווער איז די נתבע דא? די נתבע דא בעצם איז נאך אלץ די לווה, right? ווען די שאלה דא איז וויפיל איז די לווה שולדיג? ער טענה'ט, איך האב דיך פארבארגט הונדערט דאלער, דו האסט מיר געגעבן א משכון ווערט פופציג דאלער, איך האב עס טאקע פארלוירן, אבער נאך אלץ, די deficit איז נאך אלץ פופציג. ער זאגט, ניין, איך האב דיך געגעבן א משכון וואס איז געווען ווערט הונדערט, די deficit איז zero, די הלכה איז א כופר הכל איז פטור. וואס איז אבער אויב ער זאגט עס איז געווען ווערט 75, איז דעמאלטס א מודה במקצת דארף ער שווערן. יא, פשוט. איז אמר מאי זיי, אמר בכלל על המשכון ועל המשכון, אמר לו סלע הלויתיך עליו, שקל היה שווה והלוה אומר לא כי אלא סלע הלויתני סלע היה שווה, פטור. סלע הלויתיך עליו שקל היה שווה, אזוי טענה'ט די מלווה. והלוה אומר לא כי אלא סלע הלויתני שלושה דינרים היה שווה, ס'געווען ווערט דריי פערטל סלע, איז דעמאלטס חייב, איז חייב א שבועה. דאס איז. פארוואס דארף ער שווערן? פארוואס דארף ער נישט שווערן? אפשר האט זיך דער מענטש פארשמעקט די משכון. דאס איז די קשיא. אבער איך האב נישט געוואלט צוקומען צו די קשיא היינט, ווייל דאס גיימיר זען מארגן. אבער. פרעגסט א קשיא און זאגסט נישט די קשיא? יא, איך וויל פשוט לערנען די משנה. איז לאמיר גיין. סלע הלויתני עליו שתיים היו שווה, אה, דאס איז שוין פארקערט, יא? דאס איז די case, דו האסט געזאגט אז ס'איז א מער שכיח'דיגע case, איך האב נישט געוואוסט אז עס זאל זיין א מער שכיח'דיגע case. נארמאל איז א משכון ווערט מער ווי די הלוואה? פארוואס נישט? פארוואס זאל איך דיך געבן. די באנק געט דיך אייביג הלוואה ווייניגער וויפיל די בילדינג איז ווערט. סלע הלויתני עליו, נישט די נוערק איז דא אנדערע סיסטעם. סלע הלויתני עליו שתיים היו שווה. okay, וואס איז די מעשה דא? דא איז פארקערט, right? ער זאגט סלע, דו האסט מיך געגעבן, ווער רעדט דא? סלע הלויתני, דו האסט מיך געבארגט, יא זעסט אז די, ס'האט זיך געטוישט דא דער וואס רעדט, ווייל די תובע איז א אנדערע מענטש. דא, די לווה נעמט די מלווה אין דין תורה און ער זאגט אים, דו האסט מיך פארבארגט הונדערט, און די משכון איז געווען ווערט 200, און ממילא געב מיך הונדערט. שתיים היו שווה והלוה אומר לא כי אלא סלע הלויתיך סלע היה שווה, דעמאלטס ווייטער, דעמאלטס איז די מלווה א כופר הכל, איז וועגן דעם פטור. סלע הלויתני עליו שניים היו שווה והלוה אומר לא כי אלא סלע הלויתיך עליו חמשה דינרים היו שווה, וואס דער זאגט טאקע עס איז געווען ווערט מער, אבער עס איז נישט געווען ווערט אזויפיל ווי דו זאגסט, איז דעמאלטס חייב. מי נשבע? אה, מי נשבע? ווער שווערט? בכלל, ווער שווערט? איז פשטות וואלסטו געזאגט ווער שווערט? ווען איך פרעג דיך ווער שווערט, וואלסטו מיר געזאגט אזוי, אין די רישא שווערט די לווה, דארט ווי מ'דארף שווערן. די נתבע שווערט אייביג, איז אין די רישא ווער איז די נתבע? again, ביידע, סיי די רישא סיי די סיפא, האבן א case ווי עס פטור ווי עס כופר הכל. סלע סלע, אויב די אנדערע טענה'ט אייביג סלע איז מען פטור. so, אין די רישא איז דא א case ווי מ'איז חייב שבועה, אין די סיפא איז דא א case ווי מ'איז חייב שבועה. אין די רישא איז מען חייב שבועה ווען ער זאגט אז ס'איז געווען ווערט דריי פערטל, אין די סיפא איז ער איז ער ווען ער זאגט אז ס'איז געווען א דאלער א האלב, right? so ביידע האבן א פאל. so וואס שטייט אבער מי נשבע? so נישט די נתבע. אייביג מי שהפקדון אצלו. די מלווה שווערט אייביג. פארוואס? שמא ישבע זה ויוציא הלואת הפקדון. ווייל די מלווה. האט דא מורא'דיגע leverage אויף די לוה. און חזל האבן נישט ליב ווען א מענטש האט אזא leverage. וואס איז די מעשה דא? ווייל סוף כל סוף טראכט אריין וואס גייט דא געשען אין די רישא. וואס איז די דין תורה? די דין תורה דא איז, איך זאג אז עס איז געבארגט פון מיך הונדערט דאלער. און די משכון איז געווען ווערט פופציג. דו זאגסט ניין די משכון איז געווען ווערט הונדערט. זאג איך, איז יעצט ניין, איז דו זאגסט הונדערט איז נישטא קיין שבועה, דו זאגסט עס איז געווען ווערט 75, איז יעצט דו ביסט א מודה במקצת דארפסטו שווערן, right? So דו דארפסט שווערן, איז דיין שבועה גייט זיין אז ס'איז געווען ווערט 75 און ממילא ביסטו נאר ווערט ביסטו נאר שולדיג 25. איז די רגע וואס דו שווערסט יענץ אין בית דין, און איך קען יעצט ארויסנעמען די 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 משכון און ווייזן פאר בית דין אז ס'איז ווערט 50, ביסטו יעצט געווארן פסול across the board, דו ביסט געווארן א פסול'ע איד. איך זאל האבן די leverage אז איך קען ארויסנעמען, meaning מען טראכט דא פון א מענטש וואס מאכט א חשבון, ער he has a axe to grind, ער האט בעצם א סיבה אונטערצוברענגען די לוה. איז די leverage וואס ער האט איז ער קען אים פסל'ען איבערנאכט, ווייל ער וועט זאגן יא ס'איז געווען ווערט 75 שווער, ער ווייסט אז יענער איז נישט א פונקטליכער מענטש, ער וועט אים מאכן שווערן, ער וועט שווערן, ער וועט ארויסנעמען, ער וועט אראפלייגן די פקדון אויפן טיש, די די דאס, און וועגן דעם זאגט מען אייביג אז די מלווה דארף שווערן, אז די מלווה זאל נישט האבן די power צו פסל'ען די לוה מכל וכל. עד כאן די משנה אין מסכת שבועות הנוגע לענינינו. איז לאמיר זען די קשיא, אה בעצם איז איין מינוט. זאג מיר א היי. אילימא אסיפא. איז וואס, אויף ווי דארף מען גיין לערנען סך הכל צוויי שורות, פשוט זען וואס די קשיא איז. וואס זאגסטו, ווען זאגסטו אז מי נשבע מי שהפקדון אצלו? עסטו מיך זאגן אז אין די סיפא דארט ווי ער איז די נתבע, איז דאך פשוט אז ער דארף שווערן ווער דען זאל שווערן, ער איז דאך די נתבע. ער איז סיי די נתבע סיי פקדון אצלו, איז וואס איז די וואס איז די צד אז נישט? אלא מאי מוזטו זאגן אויף די רישא. זאג מיר א היי, אילימא אסיפא, תרבי ליה דשבועה גבי מלוה, דהא קא מודה במקצת הטענה, אלא אמר שמואל ארישא. איז דארף ארויף גיין אויף די רישא. איז מאי, ארישא דסיפא? מאי מאי ארישא? אסיפא דרישא. יא, פשוט, ס'גייט ארויף אויף די סיפא פון די רישא, דאס מיינט די פאל ווי אונז האבן יעצט געשמועסט, ער זאגט הונדערט, ער זאגט אז ס'איז געווען ווערט 75 די משכון. איז נו, וואס שטייט דארט? צא לבסיך עליו שקל היה שווה ולא אמר לו כי עד הספר זיין ידו ושלושה דינרים היה שווה. חייב. איז דעמאלס די שבועה גבי לוה. ואמר רבנן לישתבע מלוה, פארוואס זאג איך שמא יוצא זה שמא ישמע זה ויוצא ויוצא אלעזר פקודן? אם איתא לדרב הונא, כיוון שמשתבע מלוה שאינו ברשותו, היכי מצי מפיק לה. דאס איז די קשיא. דאס איז דיין קשיא. אז ער זאגט אז וואס רעדט מען דא פון? דו זאגסט מיך אז דא א נייע שבועה, אז דא א שבועה שאינו ברשותו, איז וואס האסטו מורא? סוף כל סוף די מלווה דא גייט אויך דארפן שווערן אז אז אינו ברשותו. איז אויב אזוי, meaning אזוי, פארוואס וועגן, מען דארף דאך פארשטיין, די מלווה, ס'איז דא דא צוויי דיני תורה, איינס איז א דין תורה פון שומרים, און איינס איז א דין תורה פון מלווה ולווה. יעצט פאר מען גייט engage ן אין די שמועס פון מלווה ולווה גייט מען נעמען א אנדערע דין תורה, און די דין תורה איז ווי די לווה פרעגט אים ווי די זייגער וואס איך האב דיר געגעבן, און ער זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן. So בעצם איך default, איך cancel יענע part. יעצט אונז לאמיר דיך נישט דאס טון ווייל אונז האבן מורא ס'איז ביי דיך אינדערהיים. איז ער פרעמד, אה דו זאגסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן? שווער ס'איז גע'גנב'עט געווארן, ווייל ער צאלט דיך פאר דעם, ער צאלט דערפון אין די form פון ארויס cancel ען יענע חלק פון די דעט. איז ער זאגט, דו זאגסט אז אז דאס איז גע'גנב'עט געווארן? שווער. די רגע וואס ער שווערט יענץ איז שוין נישטא קיין חשש אז יוצא הדבר שבועה מער תחת ידו. און ממילא אויב אזוי וואס איז די חשש? פארוואס דארף מען, פארוואס דארפן חזל נעמען א שבועה פון א מודה במקצת וואס איז א שבועה דאורייתא וואס דער לוה האט א שבועת מודה במקצת, מען נעמט עס אוועק פון אים און מען געבט עס פאר א צווייטן, פארוואס זאל מען טון אזא זאך? ס'איז completely unnecessary. די תירוץ וועט מען זען מארגן.